Provedoria Direitu Umanu no Justisa anunsia ba públiku kona-ba akordaun Tribunál Rekursu nian kona-ba PDHJ nia fiskalizasaun abstrata sira kona-ba proibisaun profisionál saúde sira atu halo prátika iha klínika privada sira. Provedór Direitu Umanu no Justisa, Virgílio da Silva Guterres, hato'o lia hirak ne'e liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha salaun PDHJ Caicoli, Dili, sesta-feira ne'e. Tuirmai akompaña informasaun kompletu husi Provedór Direitu Umanu no Justisa, Virgílio da Silva Guterres. Ne'ebé ke previstu iha artigu, iha númeru 1, artigu 3º, iha Dekretu-Lei númeru 21/2021, 10 de novembro, no alteradu ho lei, ho Dekretu-Lei númeru 80/2022, 9 de novembro. Argumentu báziku provedór nian hatama ba Tribunál Rekursu, tanba lei ne'e viola, hanesan mós ohin, viola prinsípiu universalidade no igualdade ne'ebé ke konsagra iha artigu 16 Konstituisaun. Tanba halo diskriminasaun ba funsionárius públiku sira liuhusi subsídiu transporte, tanba kuandu ko'alia transporte ne'e ita la halo diferensa entre diretór ka, staff ka, ou funsionáriu baibain sira hanesan. Ita bá sa'e táksi ka, sa'e mikrolet, ema la husu dehan ita-boot diretór ka, ita-boot funsionáriu baibain, se diretór tenke selu hanesan ne'e, funsionáriu baibain tenke selu hanesan ne'e. Entaun, ida-ne'e mak sai baze ba argumentu provedór nian bainhira hatama fiskalizasaun ida-ne'e. Di akordaun husi Tribunál Rekursu nian, tribunál nia desizaun katak aplikasaun ida-ne'e la viola Konstituisaun, katak la inkonstitusionál. Quer dizer, desizaun ka akordaun tribunál nian la a favór ba pedidu provedór nian. Entaun, quer dizer ke lei ne'e kontinua la'o hanesan baibain ne'ebé ke la'o ona. Tanba tribunál dehan prinsípiu ida-ne'e la viola Konstituisaun. Ida terseiru, maka fiskalizasaun abstrata da Konstituisaun sobre artigu da Konstituisaun, kona-ba artigu 1475 Kódigu Sivíl. Ne'ebé fó efeitu sivíl, rekoñesimentu ba kazamentu katóliku de'it. La rekoñese efeitu sivíl no kazamentu ne'ebé ke husi relijiaun sira seluk. Provedór nia baze argumentu nafatin artigu 16 Konstituisaun da Repúblika, ne'ebé ke violasaun ba universalidade no igualdade konsagradus, iha ne'ebé konsagra iha Konstituisaun. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.